mawĩa, tutaonana baadaye. E Mungu, fariji mioyo yetu tunapoomboleza Mercy Mawĩa. Mũndũ wĩ Justina, last week nĩtũnatiwe nĩ Mercy Mawĩa. Ndĩsĩ wĩnene o kwa ũkuvĩ, mũnesĩ nata na Mercy Mawĩa, na nĩ moments syĩva ila ũtonya ũlilikana ta weethĩa nasyo wĩna Mercy Mawĩa? Mercy anaĩ mũnyanyawa, na Mercy anaĩ mũtai wakwa mũnene. Mercy nĩwe wambundĩsya kwĩka marketing. Mwonaa ngĩka marketing online, but Mercy nĩwe wangũnĩaa simũ akambĩa ve company ĩkwenda online, mũndũ wĩna following online. So akambĩa nenda ũkwĩkĩsya wĩa, akambĩkĩsya wĩa. Na ambũmĩĩsya, ambonia kĩlomo kyu kyaku yu kĩtũngĩanĩsye wĩanĩ. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ one, nĩnthũkũmĩte na Mercy Mawĩa Athiani. Akambĩta mũno katika kĩvĩndĩ kya mũtwaano. Kyo kĩtumi wona ndiatũanga kanyw'a vaa. Na Mercy ambundĩsya mũno maũndũ maingĩ mũno ndeesĩ. Ndyeesĩ kana no nĩkwatie kĩvĩndĩ kya mũtwaano nde mũtwae. Nũndũ andũ aingĩ methaa na matharau mũno ũte mũtwae mayendaa kũkwĩw'a redionĩ. But nĩkwatya kana Mercy ambĩa ĩla nĩ redionĩ, tũineenea mĩsingi ya thayũ. Nĩw'o andũ methaa aingĩ kĩvĩndĩnĩ. So nĩwambosaa mũno na natũngĩa Ngai mũvea. Nĩnĩendete kwa Mercy Nyahururu na andũ ma Athiani o ĩvindanĩ yĩu nathũkũmanaa o nake. Na ũkethĩa nĩnoonie Mercy ena maendeeo mũno. Yaani akĩte mũsyĩ mũnene mũno na ngetha nĩ encouraged mũno ta mũndũ mũka. Nĩwaĩle kwĩkĩa vitii, na ũkethĩa ti vaa taoni ve voka, ona mũsyĩ ũkekĩa vitii. Kwoou Mercy nĩ mũndũ Ngai ũnamũtethetye. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũnatethetw'e nĩ Ngai mũno. Na Justina, ta tũkwĩsĩ ta umasya mũno kana ta wa brand ta kumya mbathi syao ila kĩla mwaka. Occasional, na sya kĩla mwaka, na sya occasion. Na sya occasion kĩndũ kya happen. Lakini this time round, twĩna iwa wathi ĩla Mercy weetiwe na akililye na TikTok live, nyie nayona andũ mayandĩka nĩ mũkw'ũ, ũkethĩa ndiĩtĩkĩla. Ona nĩnamakanasya maeke andĩka. Nũndũ ndyesĩ kana nĩw'o. Nũndũ ndyatie mũwau. Nũndũ ĩ friend. Ndyatia ena ũwau wĩ vandũ. Yaani mũndũ wona ĩ o mũima, ndwĩsa kwĩkĩĩa. Na ĩla naumie TikTok nakũna simũ yake, namĩkũna more than 20 times. Ona no namĩkũnie nĩ TikTok live yaema kũĩa. Yaema oswa nĩ mũndũ nĩyaĩaa. Na yu nauma TikTok nakũna. Nakũnĩa andũ nethĩa nĩw'o. Nethĩa nĩw'o nĩwĩtiwe. Na it was a shock to me as a very close friend of mine. Na nona andũ neka video nasya poleni Wakamba wote kwa sababu tumeachwa na kiongozi. Na nona andũ mainuma mũtandaoni mũno mayasya, nĩtĩsĩ yu wĩ studio ũyina. Nĩenda kwĩa andũ kana ndinaa nũndũ wa kwenda. Ndũema kwinĩa best yaku wathi. Na nĩngwatya kana Mercy nĩ wa mbee kũlea kwĩtha numĩtye wathi wa mathiko. Nĩnainĩte ona Ngai nĩ ya Fred Omondi mate Akamba. Na Ngai nĩ ya Achira mate Akamba. Nũndũ wa one, ketha mũndũ ena impact in the community. Ona no nainĩte Makufuli na ti Mũkamba. Ketha mũndũ ena impact in the community, you are supposed to celebrate that person. Mercy has a very big impact in the community. Mercy was a very good person. She was a loving person na alikuwa anachekesha kila mtu. Ketha nũkwona ini onthe vai mũndũ ena beef na Mercy. Na atangazaji, methe ma radio ya Mbaitu, methe ma va, Mercy anaĩ wa kĩla mũndũ. Na ĩndonya kwĩa andũ mose mfano na Mercy. Ĩthaa mũndũ wa kwenda asanii onthe, ĩthaa mũndũ wa kwenda mashambiki. Mercy ũnakomana nake ona twĩ road show. Mwathi na Mercy, ona akethwa nĩ shambiki wĩva akamũketheka. Ndanethaa na mĩono yani, in short. So nĩninĩte wathi wa Mercy no kũlekya ndaleketye nũndũ wa time. Nĩthĩtwe na andũ aingĩ TikTok ĩmwona atũsangĩaa andũ. So nĩthĩtwe na andũ aingĩ numĩte Eldoret ũmũnthĩ. Twĩ na kana keĩkawa operation ũmũnthĩ. So nĩthĩtwe ngĩsangĩa andũ kethĩa ndina time syakwa sya kwĩsa kũkwata time sya ũlekya wathi nainie. Nĩninĩte wathi wa Mercy Mawĩa, safiri salama, Mercy wewe. Mungu akipenda, tutaonana tena. Thyũmũa na mũuo, Mercy Mawĩa. Ngai enda, tũkonana ĩngĩ. Okay, I don't have the strength even to sing for Mercy. She was a very close friend of mine. Ndiĩsĩ kana, yani, ona ũmũnthĩ nĩthĩaa o nĩkũnie simũ nĩisye kana now'o. Nĩndonya kwĩa Akamba onthe menenge wũmĩĩsyo, na Ngai amanenge ũmĩĩsyo, nũndũ Mercy anaĩ mũtangaasi mũseo. Na kwa atangaasi onthe ma Mbaitũ FM, namwĩtĩsya ũmĩĩsyo kuma kũla kwĩ Ngai, na atangaasi ma Athiani na ma mũsyĩ, na onthe fraternity, media fraternity in Kenya, na atongoi ma Ũkamba, nũndũ anathũkũmĩaa o atongoi. Nĩtonya kwasya kana ĩ, Mercy enda na ũseo.